Dawqshawq puq ma aqyuif aqnyir deuq lawr iqnan ngar dzawrluf-eu gar nar, shuq-awr ma mir-anr nga jeq ngaqma shuq lar nga aqyuif aqnyir deuq. Tiqbymr aqjox-anr nga deuq. 100 daef mae dzer sar nar uqloe maqdar. Heubeu smq lo byanr mawf jeq nga beu, tiqciq tiqlo byanr jeq nga. Smq lo maqbyanr yar-anr par tsaq jeq nga-awq. Maqngeur lawr, kilo nae sar nar nyiq lo byanr mawf, nyiq lo dzaeq jeq nga ma. Maqngeur lawr, tiqbymr-eu deuq smq lo byanr mawf jeq nga. Yawya nga ma nae. Garni anq nga lawq. Heu nar aqkaq-eu shuqhoq nga lawr, aqkaq-eu danrtav. Yawr yaka meuq-eu jeq nga-iq. Aqcawq aryeur jeq nga-iq. Aqciv aqdaeq taq nga deuq. Yawkuir-a paq nga le, heugar ni shuqhoq daef nga. Shuqhoq laer bi yaq laer mardae uqnyoer laer nga lawr. Myaqmyaq tiqpav nar yawqha yawqha kaq mr myawq daef nga aqyuif aqnyir-a. Mardae uqnyoer myavmyav-a sher nawr. Ngeur nga ngeur nga. Aqkaq yaq mir-aer tov nya saef mae dov. Arlor aqyuif aqnyir deuq sher nawr iqnan gar. Nawmaf aqjeq aqkaq lar, baqlar aqkaq. Awq, ngaq nae mirnan nan le-eu pu mr-a danrtav gar dzawr-eu aqkaq nga-awr. Yawqgar yawkaq nae anqle ngaq-awr, yawqha yawkaq ngaq-awr shuqhoq deuq-awr. Sher nar aqyuif aqnyir deuq, shuq-a nar huiq nga laer 100 baf taef arlor uqle maqdar smr siq nga aqyuif aqnyir deuq. Dzaqni aqpar dzaeq ir coer jeq nga, nyiq nan smq nan nmr aqdzaq jeq nga. Bae kaf nar muiq nga, aqsawr cancaev, bawdzer cancaev-iq nar khawf ni nae lof-aer kar miq-ir heu mirsanr jav nga, tavciq le muiq bawdzer nar. Ghaq miqnaeq le ya nga lawq, aqkaq yaq deuq-a baenae. Ngar nmr yawqghaq navluf-anr par miqnaeq nya nga. Aerkhawf ni aqcawq kur nae yabi miq nga de. Awq, ngeur mya ngaq naeq-eu. Ghawqpaf ni anq nga, yawqha yawkaq daef ma deuq. Aqyuif aqnyir deuq aqsur nar myav anq nga laer. Taqpir ni anq. Khoerbav-eu tiqbymr-anr myav-eu. 10 baf daef mae-aq. Or, teu 10 baf daef-eu ni tiqbuf nyoer tiq ni nae dawv-anr nae tiqbymr tsaf dzaq luf nga lor. Baf 10 baf ni lawr. Ghaq miqnaeq ya nga lawq. Sher nawr ghawqpaf nyoer nae arnav kuir par jav nga deuq. Laer nga de aqyuif aqnyir deuq sher nawr nyoer yaq-aer. Taqmaq shar daef nga de. Teughaq nar mawr aqma jeq nga da, aqkaq ma meuq jeq nga. Awq, aqkaq ma dzer, aqkaq ma dzer nar heugar ni miqnaeq de. Ghaq ya miqnaeq nga deuq. Oe nae tawqtawv maf-eu jir naeq le lawr. Aqkaq ya baenae. Irpuq ni jav nga deuq. Aqkaq ya mirnae aqkaq ya ghaq miq nga lawr. Aqyuif aqnyir deuq gar baenae hae nyiq dzeuq ni par jav nga siq nawmaf jeq kur-eu gar baenae. Nyiq dzeuq heu, nyiq uiq kur-eu. Heu tiq mawr myav baf-anr bawdzer baf nar. Tiq mawr nyiq baf daef mae dzer aqyuif aqnyir deuq arlor mawrdo yawhuiq nae yawhuiq. Arlor nar huiq dzer sher nawr, nar huiq dzer sher nawr aqyuif aqnyir deuq. Nyiq baf nar yawyanr nga de, aqcawq taeq meuq-a nymr nmr smr baf oeq baf laer poeq-eu jeq mae. Heu laf poeq taq-euq arpoeq dar laf maqcaev dov nga khawf ni deuq-awr caev dov-anr muiq nya deuq. Maqcawq dir-aq deuq. Siqhoq yawqngaef ni yadzaq nga lawr. Aqcuiv cuiv nae dzaq-awr ma lawq. Aqkaq danrtav siqhoq nar yawcoer lawr aqdirma nar. Saqdeuf maqlaeq ni yawkuir nga deuq. Khoermirnae aqcuiv dzaq haw laer ma lawq. Dawq-ir ma lawr. Maqdaq mirnae yawkuir mya bae-a nawr. Nymr aqcawq caevlaeq ka-anr noeq-aer. Yawkuir mya. Yawkuir mya ma. Heumyav nar ma de aqyuif aqnyir deuq de, aqsur aqcan caevlef nga laer ghaq miq taqngaer lawq. Iqnan nar, yawnymr nymr-aer daeqnaeq lar taef de.